Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, атехникатә мзызқәа ирыхҟьаны ианаамҭаз аефир ахь ҳазҭымҵит, аҭамзаара шьҭаҳҵоит, ҳалагоит ҳҭыжьымҭа. Жьҭаара 5 арҵаҩы адунеи зегьтәи имшоуп. Ари жәларбжьаратәи аныҳәа азгәарҭоит 1994 шықәса раахыс. Арҵаҩы ихадароу аҭыԥ ааникылоит дарбанзаалак ахәыҷы иԥсҭазаараҿы, уи ихдырра ашьақәыргылараҟны, аԥхьаҟа изанааҭ алхраҿы. Зус иазҟазоу ауаа ирылшоит рҵаҩцәа адырра рыҭара мацара акәымкәа, дара рбаҩхатәра аарԥшра, зыԥсадгьыл азы аҭакԥхықәра зду уааԥсыраны рааӡара. Абас еиԥш иҟоу арҵаҩцәа ирызкуп Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Нестор Лакоба ихьӡ зху Аҟәатәи 10-тәи абжьаратә ашьхаруаа рышкол арҵаҩы Альдона Леиԥҳа напхгара ззылоу аԥшьбатәи акласс аҵаҩцәа илыдырныҳәалеит арҵаҩы имшныҳәа. 20 шықәса ҵуеит Альдона Анатоли-иԥҳа рҵаҩыс аус луеижьҭеи. Лара лангьы дырҵаҩын, раԥхьаӡа акәны лзанааҭ ала аусура далагеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазы. Лара усҟан аҵарагьы далымгаӡацызт, аха арҵаҩы данаҭахха, мап мкӡакәа, лан аус ахьылуаз Мгәыӡырхәатәи абжьаратә школ аҿы аусура далагеит. Убри аахыс лзанааҭ ала аус луеит. Зныкгьы сахьымхәӡац, лҳәоит арҵаҩы. Исыман аразҟы абри азанааҭ аганахьала абарҭ рҩызцәа арҵаҩцәа дуқәа, арҵаҩцәа бзиақәа аус рыцура. Саналага ара Аҟәатәи ашкол аҿы аусура, сара аус лыцызуан Еҭери Виктор-иԥҳа Лашәриа. Уи аус анлыцууа лара улҿымԥшыр ауӡом, лара улеиԥшхар уҭаххоит. Убыс мацара акыр шықәса инеиԥынкылан аус ҳуит, сынтәа 17 шықәса ҵит шьҭа аус зуижьҭеи. Даара ирацәаны аусутә аҩныҟа изгоит. Акласс аҿы 34-ҩык аҵаҩцәа тәоуп, урҭ зегьы ртетрад риашатәуп, уаҵәтәи аурокқәа уҽазыҟауҵароуп, урҭ уҽырзыҟауҵарц азы шәҟәқәак хуртыроуп, урыхәаԥшроуп, уҽеидукылароуп, ирацәаӡаны аамҭа агоит анаҩстәи амш аҽазыҟаҵара. Ахәыҷқәа рахь абзиабара, алеишәа, аиашара, арҵаҩ занааҭ иузаҟәымҭхо иадҳәалоу аҟазшьақәа. Дара рыда изыҟалаӡом ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи реимадара, рҳәоит арҵаҩцәа еицҿакны. Арҵаҩ қәыԥш Лента Мибониаԥҳа сынтәа раԥхьаӡа акәны аусура далагеит ашкол аҟны. Имҩаԥылгоит аиҵбыратә класс. Лара лзанааҭ агәыблра ллыркит раԥхьатәи лырҵаҩы. Ахәыҷы бзиа дануба, зегь уқәҿиоит, зегь улшоит, лҳәоит лара. Арҵаҩы зегь раԥхьаӡа иргыланы ахәыҷқәа рыбзиабара имазароуп, агәыбылра имазароуп ахәыҷқәа рахь. Сара ахәыҷқәа даараӡа бзиа избоит, убри схәыҷахеижьҭеи хықәкыс исыман. Ахәыҷқәа бзиа иумбар, дара иаразнак убри рыгәгәарҭоит, аимадара узеиҿкааӡом нас дара рҿын. Ашкол аҿы еснагь аус зуа аҳәса рхыԥхьаӡара еиҳан аҷкәынцәа раасҭа. Адгәыр Амҷба сынтәа Аҟәатәи 10-тәи ашьхаруаа рышкол аҿы аҭоурых амаҭәар аиҳабыратә классқәа идирҵоит. Аҭоурых ашкол аҿы аҵара аниҵозгьы аинтерес изаҵан, аҵара зирҵо ахәыҷқәагьы агәыбылра диркырц азы ихы деигӡом, гәыкала дазнеиуеит изанааҭ. Ахәыҷқәа бзиа иумбозар, ашкол аҿы аусура иаԥсам. Зегьы еиԥшӡам, дасу ихатә ҟазшьа имоуп. Аӡәы акала уиацәажәоит, даҽаӡәы ҽакала уиацәажәоит, иара аҵарагьы зегьы еиԥшны ирыцааиӡом. Аха ахәыҷқәа даара ибзиоуп, нас, еилыҷҷа иҟоуп, аилкаара бзианы ирымоуп, урацәажәоит. Иҟами, нас, дасу занааҭк занааҭк алырхуеит, иҟоуп аҭоурых бзиа избо, хәыҷык изцәыуадаҩугьы ыҟоуп, аха зегьы рызнеишьа уԥшаароуп, зегьы урыцныҟәароуп, ари школуп, ахәыҷқәа ҳара ҳзын зегьы еиԥшызароуп. Аамҭақәа зегьы рзы арҵаҩ занааҭ пату ақәын, ус иҟоуп иахьагьы. Арҵаҩы ицәажәашьа, игылашьа, еилаҳәашьа еснагь даҽакуп. Аӡәгьы дилаҩашьом, аҳәынҭқар аҿаԥхьа иду аҭакԥхықәрагьы даара иҳаракуп. Арҵаҩ иоуп изызҳауа ахәыҷы ихаҭара шьақәзыргыло, аҟазшьа бзиақәа илазааӡо. Арҵаҩы аҵаҩы дымҩақәиҵоит, иалихуа занааҭгьы агәыбылра ахьику ашкол аҿы ауп, рҳәоит сынтәа ашкол иалгоз занааҭ алызххьоу аҵаҩцәа. Сара иаласхит афымцалашаратә факультет, избанзар раԥхьаӡатәи афизикатә арҵаҩы Гицба Иана Валиковна даара ибзианы амаҭәар иаҳзеиҭалҳәон, сара бзиа избеит убри амаҭәар. Сара иалсхит аекономикатә факультет, избанзар уа иалоуп аматематика, аматематика даара бзиа избоит. Раԥхьаӡатәи сырҵаҩы Баҭиа Манана Бучкьа-ԥҳа аматематика гәыбылра слыркит, лызнагашьа сгәы иақәшәеит. Аҳәынҭқарра аԥеиԥш знапы иану аҿар рааӡареи рхаҭара ашьақәыргылареи рҿы арҵаҩы иааникыло аҭыԥ даара акраҵанакуеит. Дениза Гергиаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба ҳтәыла арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Арҵаҩцәа рџьабаа ахәшьара ду аҭауа, аҭакԥхықәра зцу рус аҟны аихьӡара дуқәа ранашьо атәыла ахада иазгәеиҭеит. Аԥсны анапхгара ирылшо зегь ҟарҵалоит ҳашколқәа, егьырҭ ҳҵараиурҭақәа зегьы реиҭашьақәыргыларазы, иааидкыланы аҵаратә система аиӷьтәразы, арҵаҩцәа рсоциалтә зинқәа рыхьчаразы. Ҳара ҳазықәԥалоит шәара шәпрофессионалтә лшарақәа рцәыргара, шәџьатә ҳаҭыр иҵегьы ашьҭыхра ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Арҵаҩы имш инамаданы арҵара ауси еиҵагылоу абиԥара ҿа рааӡареи рҟны рџьабаа ду азы Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба иусԥҟала Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа аҳаҭыртә хьӡы рыхҵоуп Светлана Аҩӡаԥҳа, Валери Аҩӡба, Заира Адлеиԥҳа, Наполеон Амҷба, Светлана Амҷыԥҳа, Манана Арышԥҳа, Зеркана Аҳәԥҳа, Џьулиета Аведиан, Кама Басариаԥҳа, Назырби Габниа, Евдокиа Гәыгәуаԥҳа, Анаит Калаиџьан, Белла Кәыкәыскьырԥҳа, Азниф Мырваниан, Светлана Ԥачлиаԥҳа, Римма Ҭарԥҳа. Жьҭаара 5 рзы Аԥсны аҿар рҵарааӡара знапы алаку 4000-ҩык инареиҳаны арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа азгәарҭоит. Есышықәса еиԥш, сынтәагьы арҵаҩцәа рымшныҳәа рыдиныҳәалеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Акыр иаԥсоу арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа, аҵара аус знапы алаку зегьы, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи аминистрра ахьӡалеи, хаҭала сара сыхьӡалеи, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Шәара шәусура ауп еиҳарак аҿар рааӡара шьақәзыргыло. Ҳтәыла аԥеиԥш бзиагьы шәара шәнапаҟны ауп иахьыҟоу. Имариам аҭакԥхықәра зцу арҵаҩцәа шәус аҿы гәык-ԥсыкала ишәзеиӷьасшьар сҭахуп аихьӡара дуқәа, аҵаҩцәа рыбзиабареи раҳаҭырқәҵареи. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, анасыԥ, аихьӡарақәа шәнапы злаку шәус аҟны. Ишәыдныҳәалаз арҵаҩы имш. Ҳтәыла арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит убасгьы Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба. Арҵаҩы имш жәлары зегьы ирныҳәоуп. Аамҭақәа зегьы рзы шәара ауаажәларратә ԥсҭазаара агәҭа шәгылоуп. Адыррақәеи акультуреи реиқәырхаҩцәа шәоуп. Ишәзеиӷьасшьоит аразра, анасыԥ, агәабзиара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны аиҳабыреи агәабзиарахьчара аминистрреи ркомплекстә план инақәыршәаны иаахәан амедицинатә цхыраара лас автомашьынақәа ааба. Уажәы иааргеит дара ирықәдыргыло амыругақәа. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Иаарласны амедицинатә цхыраара злаҟарҵо автомашьынақәа рзы Аԥсны аиҳабыра иршәеит 10 миллион мааҭ. Уажәы иааргаз амыругақәа ирықәхарџьын 5 миллионк. Шьҭарнахыс автомашьынақәа ааба ирықәыргылахоит агәыхь змоу иаарласны ацхыраара зларырҭо амыруга, иара убасгьы Арԥҳашҟа аҳауа назго. Иахьа Урыстәылатәи аҟазацәа амедицинатә мыругақәа рықәыргылара иалагеит. Иахьа иҳауз амыругақәа даара ҳусура зырццакуа, даара ҳзырманшәало амедицинатә усураҿы, ауаҩы ихәашәтәра, ауаҩы ихьыз аилкаара аҿоума, убри аҿы даара ицхыраара дуны иҟоуп. Анкьа аҭел ианаҳзаслак, ачымазаҩ згәы бзиам иахьа ааԥхьара анҳарҭалак, уа ҳаннеилак, ҳа ҳнеира аамҭа гот, уа ҳнеины еилырганы иҟоу шыҟоу, убри зегьы-зегь аамҭа гон. Иахьатәи амыругақәа ирласны иҳацхраауеит ашьақәыргылара, агәаҭара. Уиоума, иахьа ҳара уа игәаҳҭаз, иаразнак ацентр ахьы телефон ҳасабала иара иақәгылоуп аппаратура, аус зуа, убри иаразнак ацентр ахь иашьҭуеит абри ҳазҿу иаҳбаз аус. Уантәи ацентр аҟынтәи авозможность ҳауеит иахьа аҳақьым хада, аспециалист ҳәа ӷәӷәа ҳаззырҳәо ҳиазҵаартә, абри абас ауаҩы дақәшәеит, абри шԥаҟаҳҵари ҳәа. Аҳақьым хада ацентр аҟынтәи афельдшер иоума, дҳақьымума инеизаалакгьы ацхыраара ицуп есқьынгьы, ирласны, ирццакны иҳаҵарҳәалоит иҟаҵатәу, шыҟаҵатәу, нас ишизныҟәатәу ачымазаҩ, убри зегьы-зегьы ҳусура даара иарццакуеит. Ҳаамҭазтәи амедицинатә мыругақәа зықәгылоу автомашьынақәа ааба еихыршоит Аԥсны араионқәеи ақалақьқәеи рышҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Жьҭаара 5 рзы имшироуп апоет, ашәҟәыҩҩы, апублицист, Дырмит Гәлиа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа алауреат Платон Бебиа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба арҿиаҩы имшира идиныҳәалеит. Шәара Аԥсни уи анҭыҵи шәеицырдыруеит ԥсабарала збаҩхатәра ҳараку, зжанртә мҽхакы ҭбаау, аԥсуа литература акыр жәашықәса аџьа азызбахьоу поетны, шәҟәыҩҩны, публицистны. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәаларц сҭахуп шәымшира. Ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара ӷәӷәа, агәамч, агәалаҟара бзиа, аҳәоит ахәҭакахьала адныҳәалараҿы. Жьҭаара 6 рзы Гагра араион ахақәиҭтәра 26 ашықәса ахыҵра азгәарҭоит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Гагра ақалақь аҟны асааҭ 18 рзы имҩаԥгахоит аныҳәатә концерт. Уи ихыркәшахоит асалиут ала. Агәаларшәаратә уснагӡатәқәа хацыркхоит асааҭ 12 рзы аԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз рбаҟа амҵан ашәҭқәа рышьҭаҵарала. Ақалақь ахақәиҭтәра иазкны убасгьы имҩаԥгахоит акымкәа аспорттә еицлабрақәа. Кандид Тарба ихьӡ зху жәлар рыкәашара аҳәынҭқарратә ансамбль «Кавказ» алахәхоит 20-тәи Урыстәылатәи Агра ааглыхратә цәыргақәҵа ахьтәы ҭагалан 2018 аартра. Зымҽхак ҭбаау ацәыргақәҵа мҩаԥыслоит жьҭаара 10 инаркны 13-нӡа Москва. Уи иеиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәеи Урыстәыла арегионқәа жәпаки алахәхоит. Традициала ишаԥу еиԥш, ари аиубилеитә цәыргақәҵаҿы Аԥсны иреиӷьу аалыҵқәа цәырнагоит. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭаз ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит. Уахынла 11-16, ҽынла 20-25 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, аха шәареи сареи анаҩс ҳаиқәшәоит минуҭқәак рышьҭахь, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы.